pe swiv nou zournal an kreol morisien. Madam, misie, bonswar, bienveni. Anou get bann tit. 4,8 milion roupi, se seki reprezant som bann investisman direk etranze anrezistre dan Moris dan premie trimes 2025. Enn nouvo ka bullying dan enn lekol, enn ti garson 7 an, Liam, viktim enn so kamarad dan so klas. Dan nou zournal, nou pou koz lor bann kont avek deziem edision festival Koze Konte ki pe demare lafin sa semenn la. Deor, enn seism magnitid 8,8 dan Larisi finn provok enn alert tsunami dan Pasifik depi Zapon ziska Hawaii. Mersi pou fidelite. Fas a Finance Bill, enn platform sindikal pe fer tann li. Platform la, li pe denons labsans bann konsertasion avek bann sindika ek pe trakase de bann linpak lor bann drwa de bann travayer, kouma reform lor pansion vieyes, bann lavwa ki sorti depi sindikal, ziridik ek ekonomik ki pe apel a enn revizion tex la. Se dan sa kontex la ki finn ena enn forum deba zordi dan Belle Rose. Nou revinn aster la lor bann travo parlimanter yer. Apre intervansion lider lopozision, sis lezot parlimanter finn pran laparol lor Finance Bill. Seans la finn answit azourne a vandredi 15 er, akot bann lezot eli pou osi exprim zot a zot tour lor sa proze lalwa la. Nou get aster la inpe extre bann intervansion ki ti ena yer dan Lasanble Nasional. Ceux qui bénéficient d'une pension, qui sont en retraite ou bien qui ont un handicap, des veuves, des orphelins, cette pension est automatiquement coupée s'ils passent plus de 6 mois en dehors de Maurice. Dans le Finance Bill, maintenant, on a une provision. Non seulement les personnes qui sont à l'étranger pour des raisons médicales, mais aussi en train d'étudier à l'étranger, eux aussi, on ne va pas couper leur pension s'ils ne sont pas à Maurice pour plus de 6 mois. Comme l'a souligné l'honorable Premier ministre, ces amendements interviennent dans le cadre de la réintroduction du PBB, Performance Based Budgeting, pour que Rodrigues soit aligné sur l'amendement de la Finance and Audit Act voté le 18 mars dernier. Madame la Présidente, le PBB appelle à la responsabilité et à la transparence. La transparence accroît la confiance du public en s'assurant des résultats tangibles. This finance bill is riddled with errors. Numerous provisions do not even tally with the explanatory notes. It is an inescapable sign of the amateurism that has plagued this entire budgetary exercise. The budget speech, as read by the Honourable Prime Minister on Budget Day, differs materially from the actual content. The present amendment to the Regional Assembly Act is not only a reform towards a PBB approach from pragmatism and practicality, but also a meaningful, responsible and productive piece of legislation that promotes good governance. The proposed amendments in this finance bill, they will provide for a sound ESG, environment, social governance, risk-adjusted macroeconomic fundamentals. What this means, that international institutions will always look at us with a lot of attractiveness. We are proposing an amendment in the Income Tax Act where businesses earning more than 50% of their revenues will pay their tax in foreign currency. The banking industry continues to report good level of profitability, which supports the merit of proposal to increase taxation on banks. However, we must recognize the inherent duality of the Mauritian banking industry, which necessitates a nuanced approach to taxation policy. If we are to promote greater competition in this sector, particularly encouraging participation from international banks in our domestic market, we must ensure that taxation policies are not detrimental to this objective. 4,8 miliar roupi investisman direk etranze anrezistre a Moris a premie trimes 2025. Parmi bann prinsipal pourvwayer EDI dan lil, Lafrans, Lafrik Disid ki pe ralantir, tandi ki Langleter, Lamerik ek bann Emira Arab Ini pe mont an pwisans e limobilie li res sirtou gran gagnan, me bann exper pe reklam enn viraz ver bann sekter ki pli prodiktif. Bann detay avek Abdel Bolaki. Bann investisman direk etranze ou FDI ver Moris finn pas a 4,8 miliar roupi o premie trimestre de 2025, selon Labank de Moris, konpare a 6,4 miliar a mem period an 2024. Si nou konpar inpe bann pei SIDS, kouma nou get Le Maldiv, Jamaik, Barbados, nou osi trouve ena enn bes dan FDI dan sa bann pei la ki konparab avek Moris. Donk, nou kapav atribie sa ki ena enn bes dinvestisman o nivo internasional. E sa, li pe reperkit osi a Moris. Nou de prinsipal sours tradisionel, Lafrans ek Lafrik di Sid, zot an repli. An revans, bann nouvo partner pe emerze, kouma le Royaume Uni, Lezetazini ek Lezemira Arab Ini, sakenn pe inzekte plis ki 100 milion roupi dan lekonomi morisienn de zanvie a mars dernie. Plis ki trwa kar bann FDI dan Moris oriante ver sekter imobilie, enn tandans ki pe kontigne depi plizier lane. Me bann exper pe apel a enn diversifikasion ver bann sekter pli prodiktif pou mie soutenir le model de krwasans axe lor linvestisman ki pe prone par le gouvernman. Quels sont les secteurs clés ki kapav vreman drive krwasans? Boukou plis value added manufacturing. An term de value added services, ok? Enn sekter kouma sekter finansie ou ICT pa kapav atir 0,5% de nou FDI inflows. Ok? Alor, bizin revwar dabor, par rapor a sekter prioriter, la siblaz, who you want in this country, ok? E kel model de promosion bizin vwar? Nou bizin ena plis bann incentive pou atir investisman etranze. Nou kapav ena bann tax framework, me nou kapav osi ena bann joint venture fund, kot nou atir bann start-up, kouma Singapour pe fer. Se plito done bann konpagni dan bann sekter kot zot kapav montre kot zot ver linovasion, lakreasion danplwa, kot nou ena bann value addition. Labank Santral pe not egalman bann investisman direk efektie par bann lantrepriz morisienn aletranze ki pe totaliz anviron 437 milion roupi ant zanvie ek mars. Sa bann investisman la finn al prinsipalman ver Lafrik ek Lezemira Arab Ini dan bann sekter de lotelri ek de limobilie. L'Indian Business Council ek Fédération des Chambres et de Commerce et d'Industrie Indienne pe angaz li a koopere pou enn krwasans mitiel. Finn ena enn lakor prinsip ki finn signe e li port lor sirtou akrwasman bann investisman ek lapromosion de bann esanz transfrontalie. O Komiser Indien dan Moris, Anurag Srivastava, finn souligne ki Moris finn touzour pou Lind enn partenarya de swa ek an verti egalman bann lien istorik e kiltirel ki lie nou de pei. Bann detay avek Madvi Jagannath ek Nitu Shajia. Sa lakor ki finn sele ant Indian Business Council ek Federasion bann Sanm de Komers ek Dindistri Indien, so lobzektif se ouver lavwa a plis kooperasion andeor bann frontier dan diferan sekter devlopman. Pou prezidan Indian Business Council, se enn lakor ki sinboliz vizion komin, krwasans mitiel. We are committing to a future. Nou pe angaz nou pou kree enn avenir kot bann komers dan Lind ek Moris kapav konekte ek prospere ansam. Sa lakor prinsip la, se sinbol nou vizion komin pou devlopman ekonomik, prosperite mitiel ek enn meyer lantant ant nou de pei. Rajiv Wahi, depi Federasion bann Sanm de Komers e Dindistri Indien, finn dir ki Moris li enn partner stratezik ek enn laport dantre ver Lafrik. The partnership between India and Mauritius is Partenarya ant Lind ek Moris, li pa baze zis lor komers, me egalman lor leritaz ki partaze, bann valer ek konfians. FICCI pe angaz li pou fer progres partenarya ant Lenn ek Lafrik, ek Moris ena enn rol inportan dan sa demars la. O Komiser Indien dan Moris, Anurag Srivastava, finn dir ki Moris, li finn touzour enn partner de swa pou Lenn, lakoz bann lien istorik ek kiltirel ki lie nou de pei. Sa lakor la ena imans potansiel. Minis Servis Finansie, Jyoti Jeetun, finn li dir ki Lenn enn de bann marse pli inportan pou sekter servis finansie morisien. Nou koz bullying dan lekol aster la, li apel Liam, li ena zis 7 an, alor ki li ti pe bizin desine, zwe ek so ser ek osi avek so bann bouba. Se enn pasaz par enn lasal doperasion ki finn mark debi de so bann vakans. Sa zelev la, li finn marke, li finn gagn bate ek violans par enn kamarad dan so klas. Azordi, so bann paran pe reklam bann repons e bann aksion konkret kont bullying, sa violans dan milie skoler ki napa pe arete dan pei. Enn reportaz Anju Ramgoolam. So nom se Liam. Li ena 7 an, li an grad 2. Si li'nn aterir lopital, apre klinik, kot li finn pas enn semenn, se parski enn zelev dan so klas inn bat li ankor. Sett fwa la, li'nn donn li enn koutpie dan so vant. Ce garçon-là, il te frappe souvent ? Oui. Qu'est-ce qu'il te fait d'habitude ? Me donne des coups de pied dans le dos et un jour dans le ventre. Ok. Et pourquoi, selon toi ? Est-ce que vous vous bagarrez ? Il me dit comme ça. Je l'agace pas. Je l'ai même pas agacé, mais lui me dit. Plusieurs fois, quand je le douche le matin avant d'aller à l'école, et il me dit : « Fais attention, papa, mon ventre fait mal, fais attention, mon dos. » Des fois, quand je passe le savon bas sur son pied, je vois des petites bosses sur son genou et tout. Mais quand je lui demande : « C'est quoi, Liam, comment tu as eu ça ? » Des fois, il a peur pour me dire. Et à ce moment-là, quand j'essaie de le rassurer, c'est là qu'il me dit que oui, c'est le même garçon qui le frappe, en fait. Boulverse, devaste, so mama Gwendoline inn galoup adrwat, agos, inn tap tou laport. Li'nn sipliye pou ki dimoun ekout li. Ça a commencé par des coups de pied dans les parties intimes, poussé dans la cour de l'école, et puis des coups de pied dans le dos, et cetera. L'événement le plus récent, ça remonte à 2 semaines de cela. Quand l'école m'a contacté, il devait être dans les environs de 2h30 à peu près, pour me dire qu'il y a eu un souci à l'école, qu'il a eu reçu un coup dans son ventre, mais qu'il n'y a rien de grave. Et à ce moment-là, je suis sortie du travail, je l'ai pris, je l'ai emmené aux urgences, et cetera. C'est à ce moment-là, en fait, qu'ils ont vu qu'il y avait une masse anormale sur son scan. Et on l'a transféré à la clinique où un spécialiste là-bas a vu qu'en fait, qu'il devait être opéré de l'appendice en urgence. D'abord, on a fait une petite piqûre ici. On a essuyé le sang qui est sorti. Après, on a mis une piqûre là, que le médicament venait là avec sur un grand truc ici. Liam, so mama ek so papa pe exiz bann repons. On a contacté l'école en premier lieu, qui nous a dit que l'enfant était déjà suivi par un psychologue, qu'ils avaient déjà référé le cas au ministère et tout. Et en contactant le ministère, on m'a dit que c'était pas eux qui s'occupaient de ça. Ils ont envoyé ça sur la CDEC. J'ai contacté la CDEC qui m'a dit qu'ils feraient une enquête et qu'ils reviendraient vers moi, mais rien n'a été fait jusqu'à présent. Le CDEC finn anrezistre enn ka ase inportan dan sa letablisman la, e seki mo kapav dir, se ki aktielman nou pe travay avek bann lotorite konpetan pou resi aport inpe de limier otour de seki inn pase pandan lezer de lapoz. Dosie Liam, li osi lor biro minister Ledikasion. Le présumé agresseur ti deza refere o servis psikolozik, le National Education Counselling Service du ministère de l'Éducation de la zone 2 depuis l'année dernière. Le dernier feedback ki psikolog ti gagne, inn fer nou kone ke ti ena, sa ki feedback nou gagne de lekol osi, ti ena enn ameliorasion dan le konportman de set anfan. Pou nou, lanfan, on dirait, li ti ameliore. Et après, on a eu l'incident. Tu as envie de retrouver tes copains ? Oui. Et est-ce que tu as peur pour la rentrée, là ? Si, j'ai un peu peur. Pou so deziem edision, Festival Konte pe revini, fidel a so bann prinsip, prezerv ek transmet bann zistwar lontan, bann kolektif, enn zour dan enn pei Moris ek Koze Konte depi La Réunion pe propoz pandan enn semenn enn program varye a piblik morisien. Nou retenir ki apartir lane prosenn, bann kont pou fer parti dan kirsis skoler Foundation Program. Bann detay avek Sylvana Parimamon. E kan tanbour i bat koumsa. Enn zour dan enn pei, ti ena festival du conte. Bann konter depi Moris ek La Réunion inn ansant zot piblik avek zot zistwar sou diver forma: lektir, atelie e spektak, isi dan Caudan Arts, sou ladireksion Clémence Soupe, enn avangou Balzanimo. Rakonte pou pa disparet, parski kont li fer parti nou leritaz. Dan listwar Moris, bann kont ena enn plas tre, tre inportan, parski li fer parti nou patrimwann, nou matrimwann osi, biensir, e se enn leritaz, nou bann zistwar lontan. Ena boukou dimoun ki rapel Tizan, par exanp, Tizan, Tizann, Bolom Loulou, Konper Yev, Konper Zako. Partener sa levennman la, Koze Konte depi La Réunion, li fer so piblik vwayaze atraver so imazinasion ek so bann resi. On se demande souvent, on dit, ah, mais les contes, c'est des histoires inventées, c'est pas intéressant. Non, ça structure l'esprit de l'enfant. Ça lui apprend la chronologie, ça enrichit son vocabulaire, ça lui donne une culture générale. Et ensuite, quand il se met à écrire, donc il apprend à rédiger des phrases de façon construite. Il apprend à écrire de la fiction. Pou bann zanfan, ena osi enn laspe pedagozik. Aprann ekrir, anrisir so vokabiler, inklizion bann kont dan program skoler li osi anvizaze dan Moris, avek led sindika UPSI, MAI ek Minister Ledikasion, proze pe finalize. Deza, ena kat kont ki pe rant dan nou Foundation Program e nou espere pou gagn ankor, e nou espere sa kout la ki nou pou kontign travay de konser avek La Réunion, avek nou bann konfrer morisien, bann pedagog, bann biblioteker, bann dokimantalis, bann dimoun ki anvi donn enn koudme. Pandan sa festival la, ena bann latelie ki'nn prevwar pou bann ansegnan ek bann lektir konte pou gran piblik. Deor, dan tit, nou ti pe dir li, ena enn seism magnitid 8.8 ki finn arive dan lest Larisi azordi. Se pli gran tranbleman de ter depi 1952. Bann vag anviron 1,3 met finn arive dan Zapon. Finn ena warning tsunami egalman dan Hawaii e dan bann lezot rezion Pasifik. Bann vag tsunami finn osi obzerve dan Kaliforni ek dan Zapon. Premie Minis Angle Keir Starmer finn dir ki li pou rekonet Leta Palestinn dan Lasanble Zeneral l'ONU an septam prosin, a kondision ki Izrael aret lager dan Gaza ek pran langazman pou lape. Mo kapav konfirme ki Langleter pou rekonet Leta Palestinn dan Lasanble Zeneral Nasion Zini an septam. Sir Keir Starmer dir ki a kondision ki Izrael pran bann mezir pou aret lager dan Gaza ek pran langazman pou lape. Benjamin Netanyahu, Premie Minis Izrael, finn reazir, li dir ki Premie Minis Britanik pe rekonpans Hamas ek pe pinir bann viktim. Se dernie zour, finn ena presion lor Premie Minis Britanik apre ki Prezidan Macron inn dir ki li pou rekonet Leta Palestinn. Plis ki enn tier depite angle finn demann ki Keir Starmer pran mem desizion. Nou retourn dan Moris, nou koz leta aster la, ena enn avertisman fort houle ki an viger lor Moris, enn for antisiklonn o sidwes Maskaregn pe okazionn enn leta divan divan ek pe fer sirkil bann divan frwa ek inpe pertirbe lor nou rezion. Previzion aster la, pou ena niaz aswar avek bann ti lapli sirtou lor lesid, les ek Plato Santral. Pou ena brouyar ki pe atann dan sertin landrwa, sa pou redwir vizibilite. Tanperatir minimal varye ant 14 ek 16 degre lor oter ek ant 18 ek 20 degre lor lakot. Pou ena bann ti lapli ki pe persiste demin gramatin, prinsipalman a lest, o sid ek lor Plato Santral, mi kouver an zeneral demin apremidi avek bann ti lapli lor bann terin eleve e latanperatir maksimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek varye ant 18 ek 20 degre lor Plato Santral ek ant 23 ek 25 degre. Mare pou bien ot avek bann vag ki pou deferle. Fode pa ki bann plezansie ni bann peser ek piblik al lor bann laplaz ek osi dan lamer. Soley, donk, mare pou ot 4h18 ek 16h19, li pou ba 23h03 ek demin 9h58. Demin soley pou leve 6h40. Nou zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, tou lekip ek mwa, nou remersie ou pou latansion e sirtou bon apeti si ou pe dine an se moman. Bonn sware sirtou. Orevwar.